Aga. Sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na aga uya po ang detalyes kan alas 11 bareta sa Lado Nacional. Kasunin COVID sa National Capital Region o kaya sinabi kan Octa Research Group na nagkakaigwanan ni na pagbaba sa numero kan mga kaso nin COVID-19 sa National Capital Region, mantang ang mga bagong kaso sa luwas kan NCR naglangkaw ning 200% sa nakaaging 8 aldaw. Sinabi ni Octa Fellow Dr. Guido David na ang kaso sa luwas kan NCR naglangkaw nin dai mababa sa 4,000 kan Enero 14 sa haros 12,000 hale sa o kaya kan Enero 20. Sa iyang ipinaliwanag na mantanga nagbaba na ang trajectory sa NCR asin posible sa Region 4A asin ibang parte alagad naglangkaw man ang trajectory sa ibang parte kang Pilipinas. Ipigdagdag pa man ni David na bako man ini makangalas dahilan ang virus nakalakop na sa ibang parte kan Pilipinas. Alas 11 bareta sa Lado Nacional pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa Technical Control Tatanems Flora sa IT si Arven Laad. Ako man po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Tayo ang iisip at nakakuyong yaring mga palad. All rise. Bakit daw siya nagdurusa? Court is now in session. Sergeant at Arms, you are hereby directed to maintain peace and order. Ay kapiling niya. Silence is hereby enjoined or suffer the fate of direct contempt from this honorable court. Mumuhay ng Counsels for both the defense and prosecution signify your presence. Sa pangaran kang PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGB-AM, sa isang ipipresentar niya mo ang programa malungkot. Legally Yours GB. Ang tanong niya sa sarili. Kada Sabado yan, alas 11, sundo alas 12 nin pagkaudto. Sarong oras na pag-iriba-iba niya to. Malayo ang Sa paagi ka na pagdiskutir kan manlain-lain na probisyones kan lay na dapat niya itong maintindihan. Asin aplikable sa oral daw niya tong sitwasyon asin sa presenteng pagkabuhay. Tanganing maproteheran niya to ang sa tuyang mga diretsos, maging diretso sa pagkatawo o kaya diretso sa propriedad. Imarespetar man niya to ang diretsos kan sa tuyang kapwa. Legally Yours GB. Maray na aga sa mga paraan tabay niya to sa siyudad kan Legazpi, Albay District sa Cundaraga, pagtaraning niya tong munisipios asin siyudades sa Laogan, probinsya ning Albay. Imaging suna sa Laogan, Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa tuyang broadcast. Pagtaraning niya tong mga probinsyas, Catanduanes, Sorsogon, Cam Sur, Cam Norte,
Alba kaya Masbate, and siyempre sa Camarines Sur. niya sa sarili. Sagkod supigabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Kabikulan. Yaon lang dyan po sa luwas ang sa tuyang mga pag-iriba sa news team nakaredy. Kunigo po nin mga darakulang informasyon na dapat niya itong maintindihan. Ready lang po yan. News as it happens, where it happens, how it happens. Purusa sa And Mega Force Patrol. Technical control at sa kuyang kapartner, sostenido, garantisado. Tata Nems Flora in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan mga pangyari sa lado nasyonal asin internasyonal, walang lusot ang mga bareta po na may sustansya, may kalidad. News Manager Mardela is the name. Siyempre, ng isang para sa IT, kanya. ang yaw dyan si Arven Laad. Sinda po ang responsable kan nahihiling na broadcast worldwide, netwide, high definition, full digital broadcast sa Facebook DZGB News Online and sa YouTube DZGB Legazpi City. Maray na haal daw, alipo digdi sa Pilipinas. Durusa na Ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Yan, batang pinukpok na ang gavel. tay walang Court is now in regular session. Pwede ka mo tabi magpaabot nin mga informasyon. Kaaputan na sinibapan sa kuyang telepono numero 0961-759-0888 sa Smart. That's 0961-759-0888 sa Smart. As in sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. Pwede man po sa sakuyang messenger account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Ano tabi ha? And diyan po sa mga nakaantabay man sa samuyang broadcast sa internet, pwede man diyan sa Diyos lamang samuya pong chatbox kan DZGB News Online. Maray na aga kay Sir Tat Padua, ang sa tuya pong amigo diyan sa Provincial Capitol. Maray na mauran-uran na pagkaudto. Present your honor. Si Sir Tat Padua. Yan. Good morning, Sir Tat. Kumusta sa familia? Sa Indo. Yan sa Ginubatan. Buda sa familia kan sa Indo man sa imong tugang tabi, the late Municipal Councilor Padua. Yan. Sa familia. Isay na nga nito so mahal na esposa, so byuda, si Madam Eve, tama ba? Na Padua, tama ba yon? Yan. Sige, sa familia, buda ki, so aki, si na nga nito Sir Tat, sumasalida kay Kagawad Padua, so aki na babae, na hermano mo, kumusta sa inda tabi? Diyan sa Ginubatan, maray na aga tabi diyan sa Indo. Sige, sandali apudan na niya to ang sa tuyang sarupang kapartner, ang Panyero ng Bayan. Kada Sabado po kaya, alas 11 ang programa niya to, sundo alas 12. Pero pag Lunes hanggang Biyernes, alas 9 sundo alas 10:30. Yan. Tigapudan tan sa tuya pang kapartner, sarong Panyero ng Bayan. Si Attorney Bart Raico, tibaad lamang available naman, ngunya na pagkaaga. Sa satuyang session ngunyan, and makapag-uro istorya lamang sa mga may relasyon sa manlain-lain na probisyones po kanlay. Yan, nagaring po tabi ang telepono ni Attorney Bart Raico. Kung bako digdi duman sa saro, yan, duman kita sa saro na kuan, sarong linya. Sige, tadua iyan na kuan. Nag-text si Tatpadua. Ay, si Kagawad Kate. Yan, tama, si Kagawad Kate. Good morning kay Kagawad Kate na Padua. Yan. So, aki ni late Kagawad Padua. Kan Ginubatan. Yan.
Sige, si Kagawad Kate, good morning tabi sa Indo dyan. Buda kay Tat, yan nagaring ang telepono ni Attorney Bart. Sana po mag-signify siya. Nagkaistoryahan na kami kaso bago. Pwede nga ya, tabi, Papa Pio. Mag-upload na lang. Yan. O, nagaring. O, una, saro pang upload. Tanganing nakonta. Kontakta si Attorney Bart na right ko. Baad igo lang ning date na pinag-asikaso po. Maray na aga po dyan sa mga nakaantabay sa probinsya kan Catanduanes. Medyo mauran-uran tabi ha. Ingat-ingat lang po. Dahil man kita nin maraot na panahon. Igo ning sisirip. So pag-asa. Pero duman man po ito sa may parteng Kamindanawan. Dahil man nga na ito mabibilog na raot ki panahon. Medyo low pressure sa naman. Digdi sa satuyi sa palibot. Wara man po tabi kita nin pinag-aantabayanan ha. Okay, yan. Dahil dahil nagsimbag si Abogado Bart na nag-signify man siya. Niya ko kasubago. Makol po ako taod-taod sa imo. Thank you po. Okay, daat tabi, sabi ni Abogado Bart. Sige, taod-taod ha. Ilawag tango na lugod tatanem, iyan ang mga hanap buhay dyan. Takon available na ito si Attorney Bart, makol na kita tabi. And diretso na kita kan sa tuyang programang Legally Yours GB. We will be right back po, promise. An oras hatod sa Indokang. On Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Tanduay ginto. Ibang ginto. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabus na mag-agda pa kita, ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta
kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, ebolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey. Okay. Again, court is now in session. We now recognize the presence of one of our partner, ang panyero ng bayan, saro sa mga panyero ng bayan. The court hereby recognize Attorney Bart Raico. Attorney Bart, good morning, tabi. Good morning, Tapi, Your Honor, Sergio. Good morning, Chaitiro mo pong nag-radyo sa tuya. So, sisipon pa kitang diit, pero okay, fight kita. This time, makitang face-to-face. Opo. Now, tabi attorney, salamat sa oras. Igwanin nagpapaabot ng informasyon ngaya. Igwanin na hiling sindang kumbaga sitwasyon. Igwaning sarong persona na pigbubukod so saro man na lalaki. Uyugon man. Pigbubukod ning punyal, ning palas. Pigbubukod. Susaro man nagdudulag. Siging suryaw ka saro. Gagadanon taka. Pigbubukod saro. Ngunyan, nakatago. Duman sa jalikod. Duminritso duman so pigbubukod tabi Attorney Bart sa jalikod. Diyan sa may likodan kan the Divine Word College. Pagabot duman sa jalikod, so nagkakaraon duman, nakikig pagkatapos, yao naman so nagbubukod na may punyal. Di daguso ito, tabi Attorney Bart, na kuan sarong personang ito, na bako man kamurumidbid kay itong so nagkakaraon duman, naglaog duman, tabangin nindo ako tabangi. Ngunyan, so saro duman na dakula man na tawo, dakula so lawas, inatubang itong sukuan. So may darang punyal. Binadulan. Natumba. Tapos nadiskwido niya ito. Ang apot na tabi Attorney Bart, itong sunag depensa duman na lalaki sa sarong estranghero na luminaog duman sa jalikod. Naghagad tabang-tabangin nindo ako, tapig bubukod ako kan may punyal, gagadanon da ako. Ano po ang liability tabi kay ito Attorney Bart? Igwa po mga sa pawara ki sala o pwedeng mag-justify kan justifying circumstances, exempting circumstances sa criminal. Gusto sabihin, igwa po yung mga circumstansya, pwede magpagian, maggabat, pwede magpawarang sala, o pwede mag-justify kan aksyon na daing criminal liability. Anyway, kung ito pong ginibo ka itong tao, pagdepensa ka itong ibang tao, defense of a stranger, igwa po yung mga elements tanganing masabi na itong action of the defense of a stranger is justifying circumstance. Ang
justifying circumstance of the Oh, nako, napuputol ang signal tapa, no? May problemaan sa tuyang mga koneksyones. Tibaad kun ang korting ini isite taning contempt lugod ining mga kuan niya to, mga service provider. Nako, naputol tabi Attorney Bart. O ta pinagdidiskutir na po kan attorney ng bayan, kampanyero ng bayan. Pinagdidiskutir po ni Honorable Attorney Bart Trico ang saro sa pinakamatinding panyero ng bayan na igwanin mga sirkumstansya na pwedeng makapagian kan criminal liability kan sarong persona arog ka itong sa pinagasabitan na susarong estranghero idinipensa niya susaro man na estranghero bako niya kamidbid na naghagad ding ako dit tabangi ako tapig bubukod akong punyal. Oh, tabi Attorney Bart. Oo, kung yaon so turong elements kang defense of a person, justifying circumstance ni, mapapawaran sala itong taong nagdidepensa kang stranger. Oo. Pero ang requirements kaya kang defense of a stranger, ang primero, dapat there must be an unlawful aggression. Primero, unlawful so aggression kay itong tawong gustong mangulog o gustong gumadan kay itong tawong Tigbubukod. target niya. Oho. And there must be an unlawful aggression. Kung lawful so aggression o may pigigibong tama, di ka pwedeng magdepensa. Kaya so pulis kay aresto. So sarong tawo, bako siya unlawful aggression. Na trabaho ito ng pulis na mag-aresto. Kung aresto ron so sarong tawo, tapos idepensa mo kay pag-aresto ron, ay rebate ka. Sabit ka sa kaso. Sabit ka. Unlawful aggression, okay. So, in the primerong requirement, there must be an unlawful aggression on the part of the aggressor. At the second is dapat igwaki reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. So, ang gagamiton mong paagi na kaning mapugulan mo, madipinsan mo itong tawong atake, dapat reasonable man. Gusto sabihin, kung pig-atake araw ka itong may punyal, dahil pwedeng ampangan mo ki ngaya tangke. Buki di gira. Okay, bato ka. Bato ka sa kwan. Medyo reasonable. Pwedeng may reasonable means. Para ang ipapailing talaga naman, ang purpose mo is to defend. Yan. Pagko so katibad maging unlawful aggressor ka man. Pagkatamiton mo unreasonable means. Nangaya, halimbawa... Dahil man gusto sabihin na ano man ini na papantayan mo sa kaso Puwersa. Puwersa, instrumento. Dapat medyo mas makusog dapat sa puwersa mo. Pero pag umatsos, sobrang ka unreasonably na means. Gusto sabihin, kung pugulan mo na, kaya nabadulan mo na, na wala na itong supunyal, na pacify na siya, dahil mo na dapat itong kwaon sa punyal niya, tapos iyo na isurusaksak mo lugo naman. Yan. Kaso na naman yan. Ikaw na magugulpi dyan. Ang gusto sabihin, bako na siya defend, kundi offense na siya. Yan. Arong palagkaan. Dapat reasonably ang means niya. Tapos at katulo, the person defending must not be induced by revenge, resentment, or other evil motive. Dapat na maraot na motivasyon. Kung mapapatunayan na igwang ginibusan ng dahilan, itong sagin man ngaya uni ng nagdudurlepensa, pero sa totoo pala, igwaman pala na maraot ay nita.
uninang karibal pala ni sa sarong babae o kundi may nagibuhat pala nining sala may utang pala na nagitunon pala nini na ikaw pala evil motive kining taong nagdidepensa dahil makukumpleto itong pigapon na defense of stranger. Ini mga defense kaya po tulong klase ini self-defense, defense of relatives, and defense of unilang stranger. Yan, Itong mga defenses na ito, kay Puhan, itong first two elements required ito sa mga defenses. Iyo, Ito digdi sa defense of a stranger, so third requirement that he must not be motivated by evil motive requirement ito. Duman sa self-defense, ang third element is lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. So sa tihon, kung may unlawful aggression na, tapos may lawful means, dapat sutawong piga-atake, kaya siya dapat nagtaon di sufficienting provokasyon. Kaya siya dapat nagtaon di sufficienting dahilan para siya atakihon. Yan. Kung siya ang nagdibuki dahilan para atakihon siya, tanganing madipensaan niya sa buhay na. Pero bako siya talaga self-defense. Yan, okay. Pwede magkaigwa incomplete self-defense. Magiging mitigating circumstance, makakapagian lang, pero dahil pwede mataka-justify na itong action of the defense. Iyo, nagagayon Attorney Bartabe, Your Honor, an sa tuyang oro istorya, bubil tadahan tayan, tama time check una kita ta, ida-dissect niya to yan, attorney, itong so mga sa imong pinagsabi ta, magayon ni pag-adaladalan, tama time check una kita ta, tibad makontempt makitakan sa tuyang mga sponsors. Mapod giralay tabi ko sa mga Attorney Bart. Ano po? Sige. Babalikan tan sa tuyang pagkipag-ulay sa tuyang sarupang kapartner si Attorney Bart Raico. Pakalis mo na kaining sa tuyang mga pagiromdom. Oras Pilipinas, sakto alas 11:30. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako, Mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya. Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Nako, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Buwelta na po kita sa programa ngunyan pong pagkaaga sa Legally Yours GB ta nganing makwanta na diretso ta na itong so balon ta kon clear sa linya direkta sa konsul si Attorney Bart niyan. Sana clear gira ang linya Yan. Okay, Attorney Bart, giraray. Good morning, Tabi Giraray. Good morning, Girona. Good morning, Tagabus Giraray po sa tuya. Opo. Sige, ang madali ta i-transfer ko i-direkta ko halion ko sa console ta medyo maluy ang signal pag direkta sa console Okay. Igwa katabi Attorney Bart ning pinag-explicar kasubago na dapat halimbawa so sa tuyang ehemplo kasubago may pinagbubukod sa sarong lalaki. So sarong lalaki may darang punyal na 48 pulgadas. Ang pigbubukod niya saro man na lalaki na sigan suryaw tabangin nindo ako. Nakalaog duman sa jalikod. Yan. Ngunyan diso nagkaraon duman nagkakirigkig. Igwan yung sarong nagmakulog na dakulaon na tawo. Hinampang itong nagbubukod na may punyal. Binater ninkwan kawali so kinoa tanabot sa kawali tinamaan sa payo may punyal natumba natuwal niyan. Natumba natuwal di nabuhian sa punyal ngunyan pinagkwan triningkahan ka itong dakulaw na lalaki itong may darang punyal triningkahan nadaay na nakahiro. Pagkatapos sa iyang pinag-disable, kumbaga, tinamaan ito na batter niya kung siyempre may tama man sa lawas. Ngunyan, itong tigbubuko, di nakalibre sa peligro. Ngunyan, itong
nagdepensa duman sa estranghero, dahil siya ning liability in kaso magdemanda man itong so nagbubukod na may punyal, binater nga ako kan sa payo. Oh. Iyo. Mhm. Ito, they po siyang criminal liability, they siyang krimen na ginibo. Dahil ang pagdepensa ng ibang tao, makupo sala. Tama na ipagdepensa mo ito. Basta niyaon sa tulong elemento sabi. Yan. Na igwag unlawful aggression, igwag reasonable means to repel or defend the danger. And then, he must not be motivated but his ill motive. Yan. Siya para option sa ginipo niya. Kung ito pong tulong elementong ito presente, dahil pong krimen na ginibo itong tawag depensa. Yan. Saan mo sa tuban, so tawag nagbubukod ka itong tawag ito Mhm. na may darandarang punyal. Mhm. At kung may sala man itong tawag pigbubukod na, dahil nga dapat ikaagso batas nakamot niya, Mhm. pwede niya pong kasuhan ito, ngaya igwas siyang utang na dahil nagbabayad. Yan. O pig para chismis siya, pig para pakaraot siya itong taong ito na galit siya, pigbukod niya. Mm. O kung ano pa man ang sala na ginibo ka ito, Mhm. kaya inabasan siya, Oho. etc. Pwede man pong gibuhon niya na kasuhan niya itong taong ito sa ngani atisto, trial, magkaigwa ki pista, mapadusahan kung talaga po may sala itong taong ito. Yan. Oho. Bakusto siya sumismong magibo. Okay. Ang bagay na ito, unlawful aggression. Kasi siyempre, dahil man na pagkaisi, siguro itong taong nag-defense na ito, na, nag-aalang tabang, alam ko na kaya. So, ito po ang, tulong element, requirement of a defense of a stranger. Yan. Unlawful aggression, reasonable means, and ill motive on the part of the defending. Kung kung defense of relative. Yan. Oho. Relatives. Oho. Agom o relatives up to the pirang degrees ni Mhm. within the fourth civil degree. Mhm. And fourth civil degree, so anyway, sagot sa pinsan, lang, pwede kang magdependa basta igwaki unlawful aggression, reasonable means, and ang ikatulong requirement that the person that in case the provocation was given by the person attacked, that the one making the defense had no part in the provocation. Yan. Oho. Kung ining relative ang nagtao kay motivation o nagprovokar kay pagkatake, ito dapat na relative na nagdidepensa dapat daing saksi duman sa provocation. Yan. Oho. Di halimbawa, arog kay ni Attorney Bart, balikan ta sa primerong instance, igbubukod kan sarong lalaki na may darang punyal, 48 pulgada, so sarong lalaki man. Nagaparasuriyaw, tabangin daw ko, tabangi. Tapos, nakalaog duman sa jalikod, dinipensa kan sarong lalaki. Ito pala na lalaking nagdepensa, nahiling niya itong sa nagbubukod. So, kontraryo kung ngayon ining dati, dapat niya kinin, tirahon ko man. Lasubog ko na mo, oportunidad ko na ngayon ko. Linatob-latob niya, sad ko na natimak. Malawag na duman, so, sarong elemento. Yes, dahil niya, na kompleto to elements. So, tulong elements. Oho. So, kung kulang po kisaro, luwasan na. Yan. Loko na yun, kung na may reasonable means, ito nga rin, diba, natin reasonable means na ito, tapos ditapahan niya din. Pero kung may reasonable means pa, tapos may unlawful aggression, dahil lang
ito lang ill motivation sa iya. Ito pong circumstance na itong incomplete defense of the stranger will become a mitigating circumstance. Yan. Pagkapagian. Oho. Makakapagian ka Kaso, sentensya. Atol, ayan. Oho. Kasi ang atol niya is 12 years to 20 years. Mabaranaon sa tulo. Let's say, igoti sarong mitigating, dahil aggravating, then baka pwede po, instead na duman sa maximum, di ba pwede duman sa minimum or pwede duman sa minimum. Ang 12 years to 20 years, di 8 taon niya, mamaranaon niya sa tulong na period. Minimum, medium, and maximum. Kung igwa po mitigating, baka instead na sa maximum na 20 years, baka pwede tumagat lang sa 20 years. Oho. 8 years. Iyo. Or 10 to 16 years. 10 to 18. Anyway, iyo po ito. Opo. Now, halimbawa, arog naman kay ni Atty. Bart, ito pala na pigbubukod, sinapakso ng bubukod, enot. Sumay darang punyal, pigbubukod sa saro. Opo. Ang totoo palan, kaya sa pigbubukod kan may punyal, tas sinapak niya man itong may punyal. Bako? Di, pakalaog naman sa jalikod, dinipensa naman kaning dakulao na tawo. Ngunyan, kan dinipensa niya ito, natigbak niya itong sa may punyal. Pero ang nagpaon kang provokasyon, ito pala na pigbubukod. Iyo. Dahil problema, kung dahil man aram ka itong nagdidepensa, so circumstansya, bago nangyari ito, nailing na naman niya, bubukod naman. Yan. Dahil nang labot duman sa tawong nagdidepensa, kung dahil niya aram itong pangyayaring inot, kung dahil man siya, ang importante lang duman, dahil siya motivated by ill motive. Yan. Dahil siyang maraot na intention para depensahan ito. Yan. Nataon lang tinamahan siguro sa lugar kanlawas na grabe, kaya naganan. Yan, oho. So tawong nakulugan niya. Iyo. Pero kung kunin ng 20 beses siya sinaksa, sabi siyang depensa, pero mo kung tama nito depensa. Sabi nga yan ni Atty. Bart, nagdidepensa ko so estrangero, suro saksakong kung 40 beses. Sobra na. Bako na reasonably means. Agresyon na ito. Ang problema kaya, kung may nakailing man duman sa video para saksak mong 20 beses, pinubulan na ito, kaniba siya pa sumamilya. Paano ba ito pati pang tawag na nakailing duman? Anyway, dahil man na duman. Dawa kung sa tao sang motivasyon o provokasyon, itong tawong pigbubukod, kung sa nagdidepensa, dahil man imbento duman sa provokasyon na ito, kung dahil man sa ill motive sa pagdepensa, that is still considered the defense of the stranger. Yan. Pero kung relative, nailing kang partidaryo, ay primo ko nga ito. Tugang ko nga ito, di po nga nga pigbubukod niya sa tugang ko. Depensa niya ito. Okay man ito. Yan. Basta, pwede pa itong justified circumstance, basta itong relative na nagdidepensa, dahil kaparte duman sa provokasyon. Yan. Kung ang tao kay provokasyon, itong sutawong pigbubukod, tapos itong tao pala nagdidepensang tuga o primuhon, kaparte duman, kang gibo, dahil siya pwede. Sino sapak-sapak din dahil itong sinapak-sapak kan duwang magtugag itong nabubukod. Tapos binukod kayo na nakakuha punyal. Binasbaan. Binasbaan. Binukod mo niya. Itong saro nakatago. Nakatago sa
Jalikon. Oho. Nagbubukod niya ko niya sa saro. Iningon niya na saro na nakatago sa Jalikon. Pag daw sa Jalikon, inabangan ka ining saro. Hindi na tublatog mo yan itong sumahi. Punyal. Oho. Magiging incomplete defense of relatives. Ayan. Nata. Mhm. Siya mismo, kapartis siya duman sa provocation. Yan. Mhm. Pwede siyang magdepensa, pero dapat makop siya kaparte sa provocation. Yan. Oho. Mhm. Okay. Because if it is part of the provocation, it will be an incomplete defense of relatives. Iarog pa lang kaan ano. So dapat presente gabos itong sa mga rekisitos tanganing so nagdidefensa ning estranghero o kaya nagdidefensa kan kapartidaryos maeksemtar sa ano man na liability. Yan. Naning masabi, there is siyang sala. Oho. There is siyang krimen na ginibo. Yan. There is justifying circumstance. Iyan. Kung sutawo naman, so self-defense naman, dapat sutawong nagde-defend kaya sarili niya, and third element, aside from the lawful aggression, reasonable means, the person did not give sufficient provocation for the attack or for the aggression. So, kung ikaso nagibo kang so tawong piga-atake ang nagtao ki provokasyon. Balokbagi o nag-agyak. Yan. Oho. Nagibo ki dahilan para siya atakihon. Oho. Tapos inatake siya, nagdepensa siya, incomplete self-defense naman po yan. Dahil Yan. siya so nag-give ki provocation. Ikaso alkagwete. Oo. Opo. Dahil incomplete naman ito, Oho. self-defense niya. Yan. Dahil siya justifying circumstance, kundi mitigating circumstance na. Yan. Magkakaigwasan na si pagbaba ng sentensya, pero may sala. Magaan-gaan so sentensya. Tas siya sukwan. Siya sukausa kan pagbukod sa iya. Siya sual kagwete. Ano? Iyo po. So arog pala na yan ka na iyan pala na pagdepensa sa mga estranghero na nakalaog sa harong mo, sa solar mo, igwanin mga rekisitos pala niyan. Dahil mapupwede na basta ka sa na madepensa tapos mataram ka sa sugado. Dahil dinipensa ko pero ito pala, bidbid mo so nagbubukod sa kuyo man ngayon so kakontraryo ko, pagkakataong ko na ngayon, sabi ngayon ni Pio Fernandez, exempting or justifying circumstances. Latob-latobon, basukahon ko ngayon eh. Bata sabi, Sir Pio, Opo. pag may defense ka, pag ang depensa mo, kinasuhan ka magangaya, itong so na-disquido mo, o so relatives ka na-disquido mo. Kung ang defense mo is self-defense, defense of a stranger or defense of relatives, ang trial na mabaliktad na. Ang normal trial, sabi Sir Pio, itong tao na nagpapasok sa imo, ang mainot mag-presenta ng ebidensya dapat sa imo. Pero pagka self-defense ka o defense of a stranger o defense of relatives, baliktad. I-presume na ginibo mo talaga itong panggagadat o pangungulog. Ikana mo yan ang mapatunay na self-defense itong ginibo mo. Garo ikanang akusado. Ikanang akusado, pero ikanang mainot na magdepensa sa buhay mo. Yan. Reverse trial. Ano po kaya? Reverse trial. Gusto sabihin, dahil na question na ikan may gibo kaini. Yan. Kaya nagsasabi ka self-defense dahil pag-admitir mo na ikan nagibo ka itong pamungulog o pangagadang duman. Puwan mo na ipatunayan na itong ginibo mo self-defense. Defense trial pala nangapudkaan. Reverse trial, opo. Reverse trial. Mainot ka na mo yan, magtaoki ebidensya. Yan. Kukumbinsiron mo na susgado na unitabi senyor husgado, sabi sa kuya kan batikan ng abogado, laog na laog sa mga exempting circumstances.
Ini ang mga ginibo ko. Yan. Opo. So, ipapatunayan niya na aron kay ni may unlawful aggression, ailing ko dalaga naman o may CCTV o iguang tao na testigo na ayun, may darudaran po niya, etc. Tapos may nakailing na ginamit niyang means to reasonably meet. Sana. Oho. Pagtuyo na gananon, dipinsan mo sa ito. Eh, siyang marawat na intention, dahil nga niya iniwindin, na tao gani, etc. So, ikay po ang ipatunay reverse trial. Saka pagkatapos magpresentar sa taong pigakusaran dahil sa iyang depensa, saka mo niyan mapresentar mo niyan sa fiscal kahit kung ebidensya naman na masabing bako pa ni Mr. Defense. Yan. O bako pa ni Defense of the reverse trial. Normal na regular na trial, normal na trial is mainit na magpresentar sa fiscal ebidensya laban ng tapos natin. Ayun, opo. May flash report si Pading Jimmy. Sige. Attorney Bart, I'm afraid the court will now adjourn tabi sa satuyang session ta. May flash report sa satuyang pag-iriba sa 3rd District of Albay si kumparing Jimmy. I-offer ta ka na mo na tabi, Attorney Bart. Salamat sa pagpartisipar giraray sa session. Tayo lalaog ta na sa flash report ni Pading Jimmy. Thank you so much tabi, Attorney Bart. Salamat ko, Maray. Kumusta si Sir Jimmy? Opo. Thank you so much tabi, Attorney Bart. Thank you. Opo. Sige, mga tugang si Attorney Bart Trico. Ilaog ta muna na flash report bago kita mag-wind up kang programang Legal Yours GB. Diyan po sa 3rd District. Aramon ta kung ano yan. DZGB Flash Report! Yes, pre, may developing history sa Banuan na uwas sa UAS 20. May kinaraman ini duman sa pulis na nakagadaan sa Indian National Tabi, pre. Ngayon, nakahuro niya to si Chief of Police, Police Major Carlo D. Idinalagan ta Pading Pio sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Itong police ninulita ang nagpipinsar so mga nagbabantay na pulis. Bata sulo man sa ito na nakakulong duman sa selda sa laog kan Hipatura. Nagpipinsar tilaob, nagpipinsar turog. Nakaibabaw ang turugan niya. May tarima bagatabi pa din na gibo sa butong. Duman siya nakadapa. Ngunyan, pupukaw na papapamahawon. Ngunyan na pagkaaga. Dahil na sisimbag, dahil na naghiro, ngunyan napilitan sa mga pulis na buksan, nadadapaan na kay ni tamot kay ni pare, grabe ng dugo. Nagkwanda ang initial na informasyon na parang aligado nagbabalo na mag-ugot, ano? Para sa pasiring na dyan ang direction ba na anggulo, kapag para good so kamot duman sa kuan sa butong, makuambagaan butong, pag inali mo duman sa manipiso na gilid, mataro mo na ito. Kapag para gulgul duman sa may pulsuhan. Uy, naku! Tamay butong duman kumparing Jimmy sa kulungan. Ayun, tarima. Aso tarima, opo. Kumbaga, an salog, malipot. May tarima na kuha na butong. Nagdapa na siya, dahil mamalisyahan. Ito pala. Tamay na nababantayan ini. Ayaw, sampangan kan, nadudungawan kan disk officer. Nagpipinsar so bantay. Di na-discover na araw ka ni Palanso Plano ka nasabing police officer. Kan nakadapa Garis nagpapasimpisan, nakadapa na. Ito na, gugud-gud na kan sa iyang pulso duman sa butong matarong bagaan na kawayan. So tarima. Hay nango niya, sabi na sa hospital na dapat. Sa Josepina Belmonte Duran Hospital na. Naku. Talagang matindihan problema pinagahampang ka nasabing persona. Pero basado kay Chief of Police sa pakipagulong niya to kay Police Major Carlo dito, natural niya ako, kapwa nindo, kabaro nindo yan, di napagkuro ka istorya nindo kung ano ang pinaka mayor na problema. Nag-boils down tabi sa utang.
Iyo, suutang makabangang milyon mahigit suutang dako Oo. Duman ang pinakamayor na problema. Naku, umaring nga ni tana agapan ang pigpupukaw na ito nahiling na paguna nakadapasan ito palan so kamot na iraroman na pigugudgud na duman sa butong sa pulso. Sus Mario. Buhay kan ma-retrieve pa buhay. Buhay tatakonday gayon pinasepara sa turog. Pwedeng minsan tasigan dugo ka bulos kan dugo. Naku, bata sulo duman sa karsel. Sulo siya duman sa karsel. Oho. So half brother niya sain man nakakarsel sa Yung sa Pulangi PNP kakasuhan na iningon yan tabi pa basado kay si Major Carlo de ni na double murder. Pareho sa duwa, double murder. Pareho sa duwa. Naku. O di sige. So, backgrounder para sa karaman kan mga tagantabay na nagadangog sa imong ngunyan, ining pulis na ini sususpitsado sa possible na pag-abduct o kidnap duman sampangan kan residensya ninda sa Barangay Gabon. Ilinunad sa sadiring auto kay ning pulis and dinara digdi sa makabasa na area na dainin mga tawo. Dahil masabutan ko na no an intensyon kay ni tapos naungkang so tamay commotion sa laog kan na behikulo and nagresulta para mahungkang sa kabasan. Pagkahungkang sa kabasan, nakaabot sa karaman kan barangay hall sa mga barangay official, nagresponde ang sarong barangay kagawad, and pagabot kan barangay kagawad, nakamotor minababa sa motor, binakbakan ni Gadanso barangay kagawad, and minaipos-ipos man itong so India National, papaluwas duman sa naungkang na kotse, binadilman parihas gadan, kaya nakakulong iningon na police crime investigator pati ang designation niya sa Pulangi PNP. Si Police Corporal Brian Aguilar. Naku. Sige. Sige. Yan tabi pa rin na susubaybayan lang niya to medyo kakaiba bagay na nangyaring digdi sa 3rd District Kaswapon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadre Jim. DZGB Flash Report! Nagbalo na mag-ugot po si Police Corporal Brian Aguilar so saro sa suspetsado sa double murder na nangyari duman sa Pulangi. And sa pagikayan kita po nagapasalamat sa gabos na nag-antabay asin namang Diyos ang magbantay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa